burung cendet pilis ini teman-teman. Nah, ini ada di belakang rumah, di pohon kelapa ini, di pucuknya ini. Tadi lagi bunyi teman-teman. Pas saya ambil kamera, dia lagi bunyi-bunyi. Nah, setelah kamera saya ambil, dia berhenti bunyinya teman-teman. Kita rekam momennya aja wis. Kalau lagi berkicau berarti bonus. Seperti biasa teman-teman, jenisnya tetap pilis. Nggak bisa ngambil dari depan teman-teman, karena silau dari cahaya matahari. Ada gelatik juga teman-teman di sampingnya. Lagi bunyi-bunyi, entah sebelah mana itu. Gelatik saingan punya saya itu teman-teman. Jos burungnya. Burung ini sepasang teman-teman, ada di belakang rumah Om Jepri itu. Di sana ada kebun kelengkeng, mungkin beranak pinak di sana. Nanti kita survei, kita coba cari sarangnya. Ini ada di belakang rumah teman-teman. Kita zoom lagi. Gagah, cakep teman-teman. Andai kalau bisa ngerekam dari depan ini bagus ini.
Oke, sekian dulu videonya teman-teman. Kita sambung lain waktu lagi.